Stjórn sparisjóðsins í Keflavík lánaði ábyrgðalaust án fullnægjandi veða eða trygginga. Ekki stóð steinn yfir steini í rekstri sjóðsins samkvæmt svartri skýrslu sem unnin var fyrir fjármálaeftirlitið. Bjarni Benediktsson, formaður sjálfstæðisflokksins, segir að einhver verði að axla ábyrgð á þessu. Sparisjóðurinn í Keflavík færði niður útlán fyrir rúma 18 milljarða króna og afskrifaði 7 milljarða síðustu 2 árin fyrir fall hans. Starfsmönnum, stjórnendum og félögum þeim tengdum voru lánaðar háar fjárhæðir án trygginga og viðskiptalegra forsendna. Bjarni Benediktsson, formaður sjálfstæðisflokksins, segir að einhver verði að axla ábyrgð á þessu. Samkvæmt skýrslunni stóð ekki steinn yfir steini í starfsemi sjóðsins. Þáverandi sparisjóðsstjóri Geirmundur Kristinsson var því næst einráður og virði stjórn sjóðsins og lánanefnd hafi verið nánast upp á punt. Mér finnst þetta mál verið eitt allsherjar klúður frá upphafi til enda. Geirmundur samþykkti skilmálabreytingar á lánum sem hann hafi ekki heimild til að mynda á lánum til félaga sem tengdu stjórnarmönnum sjóðsins. Stjórnarandstaðan hefur sagt að þetta mál allt sé klúður. Hvað vilt þú segja það? Já, bankahrunið á Íslandi er ofsalegt klúður, það er rétt. Bjarni segir aðkomu ríkisins að SBK vissulega hafa verið óumflýjanlega. Eitt stjórnarmaður og fyrirtæki hans fengur ríflega 800 milljóna króna lán, en háar lánveitingar til stjórnarmanna og fyrirtækja þeirra voru oft og tíðum hvorki rættar í lánanefnd né stjórn sjóðsins. Í byrjun var sagt að þetta myndi ekki kosta ríkið neitt. Sparisjóðurinn í Keflavík lánaði tæplega 80 einkahlutafélögum og einstaklingum á annan tug milljarða króna, nánast í blindni, án haldbærra veða eða trygginga. Upplýsingar vantar mörg lánana í bókum sjóðsins. Sparisjóður Keflavíkur var kominn í þrot ári áður en fjármálaeftirlitið tók hann yfir. Sjóðurinn fékk 14 sinnum frest til að bjarga málunum. Sparisjóðurinn Byr notaði falskan hagnað af sölu hlutabréfa í Icebank til að réttlæta 14 milljarða króna arðgreiðslu árið 2008. Þrír fallnir sparisjóðir töpuðu 8 milljörðum króna á lánveitingum vegna hlutabréfakaupa í Icebank. Starfslokasamningur sparisjóðsstjórans í Keflavík sem hann skrifaði sjálfur gerði ráð fyrir að 60 milljóna króna skuld sonar hans yrði færð í einkahlutafélag. Samningurinn var samþykktur en síðar breytt. Tæplega 50 milljóna króna skuld hjá syni sparisjóðsstjórans í Keflavík var afskrifður rétt áður en ríki tók sjóðin yfir. Það voru 700 milljónir afskrifaðar hjá einkahlutafélagi sem var áður í hans eigum. Fyrrverandi stjórnendur sparisjóðsins í Keflavík eru grunar umboðssvik, ekki eru til pening til að mæta innstæðum ríkiborga brúsan. Stjórnendur hjá Byr og sparisjóðnum í Keflavík skiptust á mörg 100 milljóna króna kúlulánum til að kaupa stofnfjárbréf í sparisjóðum sínum. Lánin voru veitt til einkahlutafélaga í þeirra eigu. Mér finnst þetta mál verið eitt allsherjar klúður frá upphafi til enda. Samkvæmt skýrslu PVFC afskrifaði sparisjóðurinn í Keflavík ríflega 7 milljarða króna síðustu 2 árin fyrir fall hans og færði niður útlán fyrir ríflega 18 milljarða króna. Eigið fé sjóðsins lækkaði 50 milljarða síðustu 4 árin og lýstar kröfur í þrotabúið hljóðaði upp á 36 milljarða króna. Áætlaðu kostnaði ríkissjóðs vegna samruna SBKF sem reistu var á rústum sjóðsins við Landsbankan nemur 25 milljörðum króna. Bjarni Benediktsson, formaður sjálfstæðisflokksins, segir að einhver verði að axla ábyrgð á þessu. Hrun íslenska fjármálakerfisins hefur lent á íslenskum skattgreiðendum. Það er nú hinn sorglega saga þeirra fjárglæfra sem að þar fengu að eiga sér stað. Guð blessi Ísland. Við verðum að hrópa húrra fyrir þessum mönnum. Lengi lifi. Húrra! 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 Einkavæðing ríkis fyrirtækja hefur á nokkurs vafa mjög styrkt íslenskt efnahagslíf. Húrra! Íslenskir bankar hafa leikið lykil hlutverk í útrás íslenskra fyrirtækja á erlenda markaði. Húrra! Guð blessi Ísland.